Nataka niseme kwamba kitu cha kwanza, huyu muungwana ambaye amelala hapa alikuwa ni rafiki wangu wa karibu. Kuna mtu hapa anaitwa kuja hapa, huyu engineer Boniface Amima alikuwa amesimamia barabara zangu kule Dagoretti North, na huyu alimleta marehemu kwa ofisi yangu akisema vile anataka kusimama MCA. Tuliongea kwa marefu. Ndugu Elijah, enda salama, tutakutana. Asante Amima, umekuwa rafiki wa karibu wa huyu muungwana. Uh, nasema kwamba Mungu airehemu jamii hii. Kitu cha pili nataka niseme, mimi kama gavana wa Kisii na msemaji wa Omogusii Omonogeri entagete ntebe binto biri bioka aba chindugu chiane chinyinge nchiakwanaga iga basoka abande bang'ainereria ng'a endege nkobatigere Nywete nabo bakonywa amarwa bosongo. Ekero twachire amatanga tiga totware amasikani mpaka twakobire ori twacha koa pole. Mogwancha boigo? Naende batebe mbagotwara wasiwasi. Abanto baminto, ekemaene nkeri naki? Inche nomogavana bwa Azimio, ODM, naende tinkong'anya. Natebeti nonya ne president igoro, namotebia ng'a UDA yao tiga etare iga iga, na intwe totare iga iga. Egento eke.